Pagat panapon po kaya katamungan, iyabetala po king panalangin tamo ding makatuki, para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Monri and Marijo Marquez, Otis Riley Laksa, Arlene Nelson and Randy David, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Adolfo Garcia, Peter and Aurora Torla, Ben and Glo Torla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Rolando and Nelia, Buboy and Con, Sian and Carlin, Bobet and Lenny, Luz, Ellen, Jake, Bong, Agnes, Charlie, G, Larry, Yoli, Maria David, Doc and Aurea, Lucila Manabat, Puring Lapus, Tess and Jonel, Boy and Peli, Jose Manabat, Juanito and Joby Manabat, Selgo Shoko, Edgar Gatus, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalyn Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Desel Sapanta, Roy and Remy Between, Mark, Jeannie and Sky Between, JJ, Charmaine and Emmanuel Between, Manuel, Epipanya, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela and Erica Lianco, Juanito, Jaime, Chonchon, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Michelle and Prince Tamondong, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Kennard and Anna King, Victor and Bency David, Eric Duch, Santiago, Nereo and Jo Tantenco, Rex and Marilu Resplendor, Santiago, Pangan and Paharin family, Agnes and Raymond Pabustan, Rolando and Sinprosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordan, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apemuar, Christopher Ustimbaste, Gueco, Saplala, Magtoto, Castro, Sotomango and Sanchez family. Maria Puring, Auring, Sila, Tess, Teresita, Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy, Christian, Christopher, Cristobal, and Cedric David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Lisa and Eleanor David, Agnes and Raymond Pabustan, Fernan and Michelle David, Fernando and Teresita David, Jenna Ann May Sedana, Priscilla Lyson, Yuson and Reyes family, Lamberto Manabat, Diosdado Buan, Renato Angelos Jr., Imelda Nulud, Remedios Sauchong, Remberto, Angela and MG Manabat, Tess Calma and family, Cuenco and Borlongan family. Para king makasubaling kayadwanan dari, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Conor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, George and Marilyn Yinco, BM Tonton Torres, Ofelia Mendoza, Joe Mendoza, Michelle Pauline Deirit, Dante and Paul Torres, Patrick, Chinina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Leo and Ruth Manlutak, Neil, Arlian and Ferdy Nuki, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Cheat Angeles, Neddy Macalino, Sherry and Simon Nathan, Leia and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, Fatima Dali and BJ Manlutak, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph Mary Isel and E.J. Valentino, Joseph Emilu and Ethan Giacomo,
Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Christian and Jesseline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Charing, Alfredo Jr., John Alfred, April Aliana and Annie Camille Kayanan, Angela Minaves, Aline Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Bong and Jasmine Minaves, Maria Aurora Yuson, Frances Joy Ocampo, Fatima Judith Rueso, Gemma Bell Dizon, Nicolas Dizon, Mark Kenner and Jeremy Faharit, Michelle Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Kayanan, Mark Leo Gatus, Eliza Rose Kayanan, Maria Crisaline Gatus, Catalino Jr., Carlito, Mary Joy Maglalang, Joy, Loy, Lara Joyce, Jan Loy, Loy Jr., Monette and Erlinda Maglalang, Roslyn May Between, Angelica Pabustan, Ronald Fernandez, Boyet Rexen and Roderick David, Jason and J.R. Chua, Edmond Eliezer and Erickson Ramos, Christopher Hostimbaste, Vernie and Odette Saplala, Nova, Niel, Nisha, Nicole Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Sally Santos, Angelita Angeles, Romeo and Grace Alonso, Architect Board Examinees, Jasper Andre Lampasa, Maria Aurora Palma, John Kevin, and Pamela David, Ranjeli Nulud, Nemesio Manilay Jr., Catalino Jr., Maxine Claire Carlito, Mary Joy Maglalang, and Michelle David, Leander Archie Rabano, Cherry Coke, Rizal David, Oscar Kayanan, Ranjeli Nulud, and Nemesio Manilay Jr., Berlin Between. Para King Malagwang Kapaldanandari, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Joe Marquiambao, Esther Parungaw, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Ori Topstein, Jordana Misetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Edna Kulala, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificación Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusong, Anthony Gosum, Alberto Roque, Lani De Jesus, Maria Teresa Pakatkatin, Jairo Franco Labitag, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Dina and Ignacio Evangelista, Romualdo Tayag, Eros Yui Calma, Virgilio David, Constancia Sapiandante, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Cristel Ayala, Lilia Caneco, Miko Gabriel, Leonardo Gisetti Sicharing, Minda Miklat, Leilani Contempreto, Saturnino Cortez, Randolph Espejo, Kayanan Family, Adam Lakindanum, Jack and Presi Yabut, Dolores Ginto, Angelita Dabu, Jel De Jesus, Epifania Lianco, Melchor and Reynaldo David, Corazon Timpog, Valencia Saplala, Lydia Justamante, Paul Castro, Cristina Justimbaste,
Salvador Pangilinan Jr., Mario Garcia, Antonio Camacho, Jane Caburata, Marcing Lagman, Romeo Jordan Alonso, Al and Lisel Vitug, Moy and Ivy Vitug, Faith and Hope Vitug, Eritz and Joy Carlos, Hans and Gis Carlos, Ana Marie Parbo, Richard and Gilbert Cuenco, Bisel and Estela Borlongan, Corazon Mauricio, Marivic Dungo, Helen Romero, Ian Bryan, Emery Shea, Sheila Manugid, Jennifer Calma, Armin San Antonio, Rita Chongco, Victor Manabat, Joel and Maris Malit, Hanilin and Hilda Perez, Albino Rason, Bridget Gatus, Marlene David, Andy Ocampo. Para King Kapayapaan Daring Kaladwadari, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lusing, Chorelia Marisol, Ernesto Alfonso, Armando, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Pascual, Catalina, Ricardo, Marisol, Euprosinia, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Lucia, Roxanne, Archie, Wes G, Clarita, Almario, Domingo, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Osegiao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirhilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Tiburcio, Lina, Jeronima, Petronila, Felix, Mariano, Angel, Maria Luz, Leonor, Lucila, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Godofredo, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Benita, Pacifico, Alice, Jerry, Charmaine, Ruben Senior, Teresita, Alfredo Senior, Elena, Reynaldo, Ronel, Gonzalo, Lucila, Ernesto Junior, Jerry, Let, Leonarda, Machas, Julian, Oscar, Ipi, Hari, Lina, Gilbert, Boy, Eulalia, Cecilio, Irene, Brigida, Lansang, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Policarpio, Luding, Reynaldo, Miguel Pasencia, Corazon, Jerry, Annie, and John King, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Milagros, Gregorio, Magdalena, Maylin, Soilo, Catelina, Berta, Alfredo, Barbara, Erlinda, Pablo, Francisco, Nicasio, Roberto, Benfi, Simang, Meren, Endong, Bebeng, Angel, Erldo, Maka, Bayang, Salome, Jose Jr., Esong, Binyang, Siling, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro,
Paula, Rico, Policarpio, Luding, Gloria, Angela, Amado, Prudencio, Rosa, Jolan, Rodolfo, Lucila, Lucia, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Felipe, Gemma, Rupo Senior and Junior, Daniel, Magdalena, Santiago II, Caleb, Lorenzo, Jel, Francisco, Miguel, Valentino, Rosalina, Ricardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Gloria, Angela, Amado, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Josepina, Religio, Alfredo Sr., Adelaida, Philip, Vincent, Paul Christian, Felipe, Efleda, Paulina, Pascual, Catalina, Ricardo, Ramon, Jesus, Virginia, Leonor, Teresita, Julieta, Gloria, Alfredo, Victor, Pedro, Policarpio, Menencia, Benji, Antonio, Jason, Carmina, Catalina, Eduardo, Florencio, Marilyn Chonco, Jean, Guillermo Sr., Libertad, Raymunda, Carlos, Alejandro, Remedios, Clara, Carmelita, Manyalak, Librada Gasa, Erlinda, Dueñas, Rosalina, David, Rodolfo Jr., Conchita, Rodolfo, Riel, Florencio, Rosario, Julian, Eugenia, Antonio, Micaela, Maria Lona, Dino, Henry, Bernardita, Julian, Anastasia, Norberto, Dominga, Angelina, Aaron, Gabriel, Victor, Isabel, Jose, Juanita, Renato Sr., Karing, Lading, Gosum, Yolanda, Santos, Mercedes Alberto Sr., Herbert, Anacleto, Amparo, Aurora, Arnoldo, Alfredo, Armando, Saldi, Lazaro, Vicente, Santiago, Nelson, Jacinto Jr., Carlos, Purita, Juanito, Joam, Julieta, Job Cleland, at ding maldang kaladuwaking purgatorio, lalong-lalo na re pangalan ng makaganaka, Karela. Ing lagyo na ning iba, poning anak, poning Espiritu Santo, Amen. ing kapayapana ning Ginoo manatili kaya kayongan. At kaya ka, anti mo rin. Kaliguran kong kapatad, kanakanas sa guliring kaya katamong kasalanan, manyad pakaluluking Diyos, batang maging karapat dapat midawn kaniting banal a misa. Minsan pa po, anya doon kong siklaud tamo. Manalangin king Diyos, laban kaniting coronavirus. Ginong Jesus, sisiklaud ko kaya kangeni, pasalamatan da ka para karing sablang gewa mo para kanako. Lalong-lalo na, ngening ing buong yato, maliligaligya. Balo ko king ika ating opaya king sablambage at akakit kong manigobraya ing kang grasya ampon pakalolo. Balo ko ginuing makasalanan ko, manyad kong kapatawaran karinggang kasalanan ko. Gawan me sanang malinis ing puso ko, wasan me ing kaladwa ko, ibayo met patatagan ing espiritu ko, king banal mong espiritu. Adwan kong uluan mo ko karing sakit ning milabas, aguran mo la ding dakal kong sukalob at hinanakit. Kaluguran da ka at kailangan da ka king Aldoldo o Ginoo.
Wasan mo ko king kakamal-kamalan mong daya. Ingatan niyo po sana ring familya ko at kakaluguran. Idayo mo kami king nanman sakit at kapanamdaman. Itubod yo rin kaya ko ang angeles, banikabos la, king nanuman marok at matsura. Manasang ding amano ko, ilang maging amano mo. Manasang magi kong malapit kaya ka. Balo ko agyukungan gawan ing eganagana, basta't kayabeda ka o Ginoo. Adwan kong bendisyonan mula ding lalapit at maninton kaya ka, ding manalangin at dinggang maniwala kaya ka. Adwan kong maging masayala sa ring puso da, maging masigasigla sa pamikakatawan. Idayo mo laking nanuman sakit, at gawan mong malwalas at malaya ding pilubluban da. Dinan mo kengan king kekang kapayapan, ikaming manigapu keka, manasang iting panalangin mi, mirasya keka. Maniwala ko Ginoo at balo kong tanggapan mo, iting dalangin mi. Itingan papasyag ko, king mayupayang lagyo ng Jesus sa anak mo. Ginoo pakalulo, Kristo pakalulo, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katasana, king biye, alanganga. Amen. Amen. Loklok tapo. Pamamasang ibat, King mumuna ng librong Samuel. Kanita nga ng David kang Saul, kayo po pa'y siralog, makamal aari. Ako aalipan niyo, ing makayarap at makilaban, King Pilistewong yan. Dapot nga ng Saul kang David, may agyong labanan ing Pilistewong yan, uling tutuka pang anak. Makilabani, malibat pa, inyang anak yo. Nga na pang David, linigtas na kuning Ginoo karing mga taramdang kuko, ring leon at oso. Yamu rin, ing magligtas ka na ko, King Pilistewong yan. Nga ng Saul kang David, sulong labanan me, mantabeya sana keko, ing Ginoo. Kay ba't telanani ing tukod ng pastol, at sakaya may milang 5 malinatnat abato king sapa, at binili na lo king supot ng pidaladalo, ding magpastolyo. At siyo karinggamat no, ing kayang tiradol, at lepitani, ing Pilisteo. Palapit ning palapit kang David ing Pilisteo, mumunaya kayo ing talapagdala ng armas, inyang ikit na ni ing anak, ipilisteo i David, inamak ni uling yamo, malarelareyo at masantingyo i David. Nga na ning Pilisteo kang David, aso kuwaring pamatakutan mo, king kekang palupalo. At simpani i David, king lagyura ding kayang Diyos. Nga na pa ning Pilisteo kang David, lumapit ko kanako, at pakan ko ing laman mo karing ayop at karing animal king marangle. Pekibat ng David king Pilisteo, lalapit ko kanako ang magdalang espada at tandus. Dapot lalapit ko keko king lagyuna ning Ginong mayupaya. Ing Diyos daring sundalos ning Israel, akekang inamunan. Tingaldo ito, ipagkalog na ko ning Ginoo kanako, at iragsara ko at taptaban a batal. Kay ba't pakan kularing bangering sundalos, a Pilisteo, karing ayop, at karing animal a mabangis. Makanyandang abalo ring sablang tao king yato, king ating niyang Diyos ing Israel. At bang abalo roding sablang makatipon keti king Eya magligtas ing Ginoo, king kapamilatanan ning espada at tandus. Ing tagumpening labanan, malibat king Ginoo, at ipasambot na ko kaya kami. Kanita linapit yo ing Pilisteyong i Goliat kang David,
At may malagwane mang milay i David, ban makiyarap king Pilisteo, king lugar ning labanan. Ginawok yo i David king supot adaralan na, at sakaya kinang wang metong abato. Tiradol ne ing Pilisteo at tirane kanuan. Kinutkot yo ing bato king kanuan na, at mirag sayo king gabun. Makanyan ning simbot David, ing Pilisteo, king kapamilataning tiradol at bato. Apatini ing Pilisteo, iyaman ginamit espada. Kay bat milaiya i David at sakaya tinalakad, baboning bangke ng Goliath, at linuwal ni king kaluban no ing espada ng Goliath, at yo ing ginamit ng panadtab king battle no. Ing amano ning Ginoo, Salamat, King Dios. dalit apakibat, ing pakibat tamo, puriyan niya ing Ginoo, ing kakong talapagluwalo. Ulitan tayo po. Puriyan niyo ing Ginoo, ing kakong talapagluwalo. Puriyan niya ing Ginoo, ing kakong talapagluwalo. Sa sanay na ako king pamakipagkal, sa sadya na ako king pamakilaban, pakibat. Puriyan niyo ing Ginoo, ing kakong talapagluwalo. Yo ing kakong kuta at talapagluwalo, ing kakong santungan at talapagligtas. Kaya lubos kong tiwala at miligtas ko. Bibili no lalam kong upaya ring bansa, pakibat. Puriyan niyo ing Ginoo, ing kakong talapagluwalo. Bayo yang dalit o Ginoo, ing ikanta ko keko. Bagayan keking lirak kung apulong kwerdas. Ika ing babieta gumpe karing ari. Ika ing miligtas kang David at alasuyo mo, pakibat. Puriyan niyo ing Ginoo, ing kakong talapagluwalo. Ing Ginoo, manatili kay kayungan, At kaya antimurin. pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Marco, Ligaya kaya keka, keka o o Ginoo. Ginoo. Pasibayo yang linob ni Jesus king sinagoga, karin ating metong alalaking panat, metong agamat, pagumasdan de ring mapilan karing tao nga tsukarin i Jesus, barangakit numong ulwane ing lalaking ita, kingaldo ning Sabath, ban atin lang abintang laban kaya. Inaus ng Jesus ing lalaking panat ametong gamat at ngana, munta ka kining arap. Kay batkit nano ring tao, isano ing makayagpang king batas, ing gawa kang mayap o gawa kang marawak, kingaldo ning Sabath. Ing sagip kang biye o ing makamate. Dapot ela may kibat. Miyalum mua at lungkot ing mimatyag king lupa ng Jesus kabang maglalaway karing tao makapadurot kaya, uli ning kesyasanda puso. Inarapani ing lalaking panat metong agamat at ngana, yatsyat me ing kekang gamat, inatsyat na naman ing lalaki ing kayang gamat, at iti kinayapla. Me kola ring pariseyo, at me kikitla karing tawa ng Herodes. Isabi-sabi ra kanita mo rin nung makananureng apapate i Jesus. Ing maya pabalita, ning kakatamo kaligtasan. Kapuriyan keka, o Kristo. Maya pagat panapon po kaya kayungan. Kumusta ko po? So,
Panalangin tayo po ing parokya tamo, lalong-lalo na reng dakal mituturan kaniting COVID. Kanya minyara tamo po adwangaldo uli na niti. Miyaliwa pong dahilan o ba't aluguran me ing metong tao. Mapalyaring maganakaya, masayahin niya, mapanyaw piya, maganakaya karingaliwan tao, maalalahanin niya, papakit yang masabal karing kalupa ng tao, atin yang respeto, atin yang galang karing ega-nagana, at miyaliwa pang mangayap at mga santing abage na pwedeng makabaldog puso king metong tao para luguran ing metong tao. At miyaliwa rin po ring dahilan o ba't pikasama ning metong tao ing kalupa ng tao. Mapalyaring dalanan ning kaimutana, masungit ya, boysit ya, makasarili ya, alayang pakialam karing aliwa, at miyaliwa pa pong matsurang dahilan bakit api kasaman me ing metong tao. Dening Pariseyo, kadanya kamuan ing Ginoo. Ringaliwan tao at no kalugod king Ginoo. Uling mapanyaw piya, maalalahanin niya, maganakaya, banal ya, mababayalog, kaluguran de. Pero ede kaluguran ding Pariseyo, ali-uling may mutya, makasarili, ala ka rito yung dahilan. Itong mo yung dahilan, o ba't kasaman de ing Ginoo? Uli ning inggit da. Ita mo yung dahilan. Ali-uling matasilubing Ginoo, mapagmaraguli ang Ginoo, ali makanyan. Uli mong ali ing Ginoo, uli mong ila, mainggit la king Ginoo. At bakit mainggit la? Dati-dati ring tao karelala lulupong. Ngayon ni Jesus yung paniglonda. Dati ring tao karelala makirandam. Ngayon ni Jesus yung pakiramdamanda. Dati ring tao ilang tatangalanda. Ngayon ni ingbida Jesus. So dapat yang mawala keng lupa na ning yato Jesus. Anya kasaman de. Aliuling karumaldumal ya ugali Jesus. Itaintindihan tayo te. Pero alitin dahilan. Uli mong mainggit la. Anya manibat anyang dimdam de Jesus, alanong ikit mayap king Ginoo. Alanong ikit masanting king Ginoo. Bakit uling matsuring gagawa na? Ali. Ulipin mayap yung gagawa na. At manibat kanita, nga naning Ebanghelyo, pisabida na, makananudeng, apapate ki Jesus. Pisabida na, binalak na, migplano na la. Makananudeng, abura, keng lupa na ning yato, king lagyong Jesus, man kanita, ilang maging sikat pasibayo. Sasabihan na po keng katikismo, metaya ing Ginoo para karing kasalanan tamo. Ako po maniwala kanita. Kaya metaya ing Ginoo para karing kasalanan tamo. Metaya ing Ginoo, uling mainggit la ring Pariseyo kaya. At ita po ing kasalanan tamo. Hanggang ini malilyari ing makanyan. Mua tamo king metong tao, ali-uling mature ugali, ali-uling karumal-dumal ya, alinong uling masungit ya, alipo-lipo. Yung kay mua taking metong tao, uli na mo ning inggit. At miyaliwata plano, makanano tayang siran, ampon, paten. Ito po ing matinding diling kasalanan.
Kasaman may metong nga tao, ali uling mature ya ugali, ay din siya tamo ita, nung kasama niya. Pero kasama niya yung metong nga tao, uling misapawan ka, uling mainggit ka, uling ikang makasarili. Ito po yung dahilan o ba't may tayo ingino. So, asabi tamo rin, uli da ring kasalanan tamo. Kanya sana po maski ditak-ditak mo, maski nin mong misa, pasawap taking gino, so panyo ko pong maging nakakaringaliwa. Lalong-lalo na retang malapit ka na ako, retang ako aintin dyan. Maluan niyo po, natural mo, ing eta malapit king metong at metong, ing eta langan aintin dyan dengan tao. Pero natural na king uli na nita, malakmeng paten, ampong siran, ing kapara mong tao. Okay mong eta mi kakaintindi, pero okay na etaya intindihan ing metong at metong. Amen. Manalangin tamo pong iniking Ginoo. Kaya beda po retang dakal tamong intention, may basanan din. Yabe tala ka ring panalangin tamo, ring kapatid tamong mag-wedding anniversary, i Ronald, ampoy Mary Hazel Reyes, Edwin at Elizabeth Kiambao. Ring kapatid tamo pong mag-birthday, i Maricar Dare, Kim Jo Mark Mariano, Mario Aguilar, Amara Beatriz Navarro, Antonio Sahagon, Libay Asejo. At para po king kapatid mong masakit, Ireneo Cuenco, ding kaladuara Riapong Apen, Paula Cortes, Generosa Turla, ampoy apong aprik, ipanalangin talangan king Ginoo. Kaya beda po ring intensyon tamo, ampo ring sarili tamong kayaduanan king Dios. O Diyos, ay pami, saupan mo kaming mikapusong kalupan naning puso naning kiyakang anak. Maganak ha, mababalob, at banal. Ing lagyo ng Jesus, aginomi. Amen. Ha? Kali mo na yun. Manalangin kay kapatid, banin kay katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang tuto. Tanggapane saning Ginoo iting daon karinggamat mo, ing ikapuri at ikaligay ning kayang lagyo, ing kaya katay kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, aginumi, mananunasan ng dating ain, ayayampang mi, pasulungan da ing lugod mi keka, at iatad na kami kimbiye alangang Amen. Ing ginumanatili kaya kayongan. At kaya ka, anti Isipan niya't luguran ng Diyos. Isipan miya't kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. Iing karapat dapat at matuli. Tunay pinkarapat dapat at matuli ding pasalamatan da kamparati o iba kapamilatan ng Kristong ginumi. King lugod kaya kayang lenang ning tao. At anyang mga intulid yung may parusan, king kaya kang pakalulo,
kaya kayang kinabus, kapamilatan ng Kristong ginumi. Uli nita, kambeda rin sa blang koro ding angeles, daralit ming kaya kaligaya, at ngamingan sasabi, Banal, banal, banal yaing Gino. Diyos sa mayupaya, mitmuya ing banwa at ing yato king kaya kang ligaya. O sana king kakatas-katasan, mapalad jeng daratang king lagyo ning Gino. O sana king kakatas-katasan. O Diyos ay pami, tutukang banal at buriming paramdam kaya ka, ingkya kaming kapasalamatan. Daraon milakya ka, dating tinapempong alak, at adwan ming itubod me ing Espiritu Santo, bandeti, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon ko sang loob king pamilas at kamatayan, kabang kasulo na la rin kayong kakaluguran, king karelan tauling hapunan, inwaning tinape. Pasalamat ya ka, piraso ne, at binyene ka rin kayong disiplos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat na ning hapunan, kinuha ning kalis. Sibayang pepasalamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ting kanakong daya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan, amibubu para kaya kayit para ka ring sablang tao, banketa, mipatawaran la ring kasalanan. Napta niya iti, anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ngayon ginuan niya matulat ang ipasyaging misteryo ng kasalpantayanan. Disciplino ing bieri, Kinong Jesus datang ka, Kinong Jesus datang ka, datang ka, halika. Iba, uling kaluguran mo kami, agatan mo keng lumapit king kekang dulang, katmuan mo kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang anak. Ginuala kang kakalinuan karing anak mo, adwan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na i Francisco kaya kaming Papa, i Florentino kaya kaming Obispo, at panalangin mila ding kaya kaming makatuwa at ding kaya kaming miyang obye. Ganakan mo ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristyano, no karin lapaman, at ding sablang tao king mabilo gayato, lalong-lalo na ring masakit at ding pakakalolo. Maglapo kaming kapag mulalan, potang akakit ming gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kagumning Espiritu Santo, pupuri ang dakat parangalan, manggaman, kingalangang Ini punting metong familia, abe-abe tamong may papanalangin king Dios, karingamanong tiro na kaya katamo ng Ginoo.
tangke kami, ingkayarian mo, ipamintuan yang loob mo. Sorry, antipan mo, kakalan, King Aldo, Piano ke kami, King Aldo Geni, Ati patawag kami, Isayang ikeka, Ati mamamatawag, Aring ikasalapin, Kay paisabong kintugso, Nungkay ay sa kintugso, ikaw ang sumalo, kami at yupa. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupan king kang pakalulo, parati kaming may kabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alanganga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan, babya ko kaya kayo. E mo sa babaligdan din kaya kaming kasalanan, nung nailawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pumbilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatili sa nakapilan man kaya kayungan. At keka antimore. Matula tayo pong ibigyan ng kapayapan ng Kristo, king metong at metong. Kapayapan po kaya kayungan, peace be with you po. Ordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Ordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Ordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibigyan mo kaya kami, ing kapayapan. Ini po yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan na ng yato, mapalad daw may tamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, iyak matampang tanggap keka, dapat iyag kasmiyang amano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Para po kinta uling panalangin, itaon tayo para karinggang masakit. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at yukeka. Nuwan ka karing sa babae, tuwan niya panamanin buwaning at siyan mo'y Jesus. Santa Maria, Ingdaning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. So kay ba't na puning misa, dire-diretso tanong muli, ala pang may lulupong-lupong, ala pang may sasabi, na kayo kailangan pong lumapit ka na ako si Claude. Tahimik na mo pong muli. Yung ginumanatili kaya kayongan, At kaya ka, antemore, bindisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos at yung kaya kong familia, ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tang mumidaune, umiyakay king kapayapan at tula ng Ginoo. Salamat, King Diyos. May pabengi po kaya kayongan, salamat po king kakong pamanagon, mimingat ko po potang muli kayo. Good evening po.